guys, what about it? What is it? Do it. At the show, they can act. Matter me political. Halla den other. Mamma, Mamma, me caller. Me, mother, fear caller. Minna, make him a card on the podium, eh? Lapity. මහත්තයා මට මේ ලුණු ටික සුද්ධ කරලා දෙන්න පුතේ දන්නේ කොල කැඩුව ආ ඇති පුතේ ඔයා පොල් ටිකක් ගාලා දෙනවද මට Thank you.
Even under the ranchu, are even a center, Jeeva Tuna.